La Bible nous dit, La Bibbia ci dice, les vrais adorateurs, i veri adoratori, si la Bible nous montre qu'il y a de vrais adorateurs, se la Bibbia ci mostra che ci sono dei veri adoratori, c'est qu'il y a aussi le faux. significa che ci sono anche dei falsi adoratori. Les faux, ce sont ceux qui s'approchent par leur profit, par leur intérêt. I falsi adoratori sono coloro che si avvicinano per il loro interesse. Si les choses ne vont pas, Se le cose non vanno bene, ils sont limités. sono limitati. Donc ce sont ceux qui ne voient pas la grandeur de Dieu, Dunque sono coloro che non vedono la grandezza di Dio, la souveraineté de Dieu. la sovranità di Dio. Pour eux, Dieu c'est donner. Per loro Dio è solamente dare, dare, dare. Et qu'ils ne voient pas le résultat, E se non vedono un risultato, ils tournent le dos. gli voltano le spalle. Ils cherchent une autre voie de s'en sortir. Cercano un'altra strada. Mais le vrai adorateur, Ma i veri adoratori ce sont ceux qui adorent Dieu en esprit et en vérité. sono coloro che adorano Dio in spirito e in verità. Parce que Dieu est esprit. Perché Dio è spirito. On ne voit pas Dieu. Non vediamo Le Dio. vrai adorateur marche par la foi. I veri adoratori camminano con la fede. Nous savons tous bien la définition de la foi. Sappiamo tutti bene la definizione della fede. La foi est une ferme assurance La fede è una forte certezza des choses qu'on espère, mais on ne le voit pas. delle cose che noi speriamo ma che non vediamo. Nous espérons en Dieu, Noi speriamo in Dio, mais nous ne voyons pas Dieu. ma noi non vediamo Dio. Les vrais adorateurs, I veri adoratori ce sont ceux qui sono coloro s'appuient, che si appoggiano même anche si les choses ne vont pas. se le cose non vanno bene. Amen. Les vrais adorateurs, I veri adoratori ce n'est pas ceux qui cherchent Dieu non par sono, leur profit. non sono che coloro che cercano Dio per interesse. Nous savons que Dieu est souverain. Noi sappiamo che Dio è sovrano. Dieu peut tout. Dio può fare tutto. Dieu, il est au contrôle de ta vie. Dio è al controllo della tua vita. J'ai enseigné Ho insegnato que Dieu n'est pas au contrôle de tout ce qui se passe dans ce monde. Noi ho insegnato che Dio non è al controllo di tutto ciò che succede nel mondo. Ce monde est contrôlé par les diables. Questo mondo è controllato dal diavolo, Mais Dieu contrôle son royaume. ma Dio controlla il suo Il te regno. connaît. Ti conosce, Il contrôle ta vie. controlla la tua vita, Il voit tout ce qui se passe dans ta vie. vede tutto ciò che succede nella tua vita. Et le vrai adorateur E i veri adoratori s'accroche à la parole. si aggrappano alla parola, Même si les choses ne vont pas. anche se le cose non vanno bene. Et ils adorent le Seigneur. E adorano il Signore, Ils sont toujours en action. sono sempre in azione, Ils obéissent toujours. obbediscono sempre, Même si les choses ne vont pas. anche se le cose non vanno bene. Amen. Amen. Dieu savait. Dio sapeva, Parce qu'il avait déjà prévu cela d'avance. perché aveva già preparato tutto in anticipo. Les choses deviendront de plus en plus difficiles. Le cose sarebbero diventate ancora molto di più difficili. C'est pour cela il a dit E per questo che ha detto dans Jean, nel libro di Giovanni, je vous ai dit ces choses vi ho detto queste cose afin que cela ne soit pas pour vous une occasion de chute. affinché che questo non sia per voi un'occasione di caduta. Mais combien de chrétiens, Ma quanti cristiani, quand ils avaient des persécutions, quando arrivano delle persecuzioni, la souffrance, la sofferenza, cela est une occasion de chute pour eux. questo diventa un'occasione di caduta per loro. Ils se détournent du Seigneur. Voltano le spalle al Signore. Or la Bible nous dit encore, Ma la Bibbia ci dice ancora, tous ceux qui veulent vivre pieusement, tutti coloro che vogliono vivere bene ils seront persécutés.
saranno perseguitati. Mais pourquoi dans les persécutions, Ma perché nelle persecuzioni nous tournons le dos noi voltiamo le spalle à notre Seigneur? al nostro Signore? Lui qui fait tout pour toi. Lui che può fare tutto per Lui qui est te. la source de ta vie. Lui che è la sorgente della tua Lui qui est vita. la source de tes bénédictions. Lui che è la sorgente delle tue benedizioni. Amen. Les frères et les adorateurs I veri adoratori sont sérieux, sono coloro, même si les choses ne vont pas. anche se le cose non vanno, Le mardi, il martedì il est là. è qui. Même s'il ne voit pas la réponse. Anche se non vedi la risposta. Même s'il y a des choses qui ne vont pas dans sa vie. Anche se ci sono delle cose che non vanno nella sua vita. La semaine, Durante la settimana demande au Saint-Esprit. chiede allo Spirito Santo. Fais-moi rencontrer quelque chose, même s'il voit qu'il est en difficolté. Anche se vede che è in difficoltà. Une personne, rencontre-moi une personne chaque jour Fammi incontrare una persona ogni que je peux giorno bénir, che io posso que je benedire, peux le fortifier, che io posso je fortificare, amen. vais le consoler. Che io possa consolare. Un vrai adorateur. Un vero adoratore, Le vendredi, il est là. il venerdì è qua, Il intercède. intercede, Il est là è lì, parce qu'il vit pour Dieu. perché vive per Dio, Il dépend dipende de Dieu. da Dio. Le vendredi, il est là. Il venerdì è qua, Même si dans sa vie, les choses ne vont pas. anche se Il vient. le cose non vanno nella Il sua vient, vita, il intercède. viene, Il intercede, implore la miséricorde de Dieu. implora la Afin qu'il puisse misericordia di bénir Dio les autres. per benedire gli altri, Parce que toi, perché tu, l'église, hein, la Chiesa, est une bénédiction è una pour le benedizione monde. per questo mondo. Et toi, tu es là, tu as une bénédiction E tu sei qua, sei una pour benedizione beaucoup de personnes. per tante persone. Même si les choses ne vont pas, Anche se le cose non vanno, c'est parce que toi-même tu es ferme. è perché tu stesso sei fermo, sei immobile. Et quand tu es ferme, E quando sei tu ne immobile, fais rien. sei stazionato, non fai niente, Le problème i problemi que les autres ont dehors, che gli altri hanno et que fuori toi tu es la réponse. e che tu dovresti Et essere la tous ces risposta, problèmes viennent sur toi. questi problemi vengono su di te. Raison de notre souffrance. Questa è la ragione della nostra sofferenza. Mais Dieu utilise cette souffrance. Ma Dio usa questa Ce n'est pas sofferenza pour nous détruire, mais bien-aimé. non è per distruggerci, Ce n'est pas pour nous détruire. non è per distruggerci. La souffrance hein, La sofferenza est une porte è una porta pour ton élévation. per la tua elevazione. Quand tu souffres, Quando soffri, tu comprends pourquoi tu souffres. capisci il motivo per il quale soffri, Tu auras la réponse. avrai la tua risposta. Parce que tu vas faire ce que Dieu te demande de faire. Perché farai ciò che Dio ti chiede di fare. Amen. Amen. Je vais prier. Pregherò. Toi aussi tu pries. Anche tu prega. Aujourd'hui, on va adorer ce Dieu-là. Oggi adoreremo questo Dio. Dieu se montre dans la souffrance. Dio si mostra nella sofferenza. C'est dans le désert que Dieu fait le miracle. È nel deserto che Dio fa dei miracoli. Dieu ne peut pas faire un miracle si tu es bien. Dio non può fare i miracoli se tu stai bene. Amen. Amen. Dieu cherche Dio le cerca moment opportun. il momento opportuno, Le moment que tu es dans le désert. il momento in cui ti trovi nel deserto, Là où tout te manque. lì dove ogni cosa ti manca. C'est là où que Dieu se manifeste puissamment. È lì dove Dio si manifesta potentemente. Amen. Amen. Prions. Preghiamo. Nous te disons merci Ti diciamo grazie pour une autre journée que tu nous donnes. per un'altra giornata che tu ci dai. Merci pour ta présence, oh Dieu, au milieu de nous. Grazie per la tua presenza, oh Dio, in mezzo a noi. Nous te rendons grâce Ti rendiamo grazie parce que tu vas nous parler ce matin. perché tu ci parlerai questa mattina. Père, que cette parole Padre, che questa parola rentre dans nos cœurs entri nei nostri cuori et qu'elle porte des fruits. e che possa apportare dei frutti. Que cette parole E questa parola
soit enraciné en nous. sia radicata in noi, Afin affinché, de détruire toute activité de l'ennemi affinché di distruggere tutte le attività del nemico pour nous voler per rubarci questa parola, qui est notre bénédiction. che è la nostra benedizione. Père de moi-même, je ne peux rien faire. Padre di me stesso non posso fare niente. J'implore ton aide ce matin. Imploro il tuo aiuto questa mattina. Je sens la souffrance de ton peuple ce matin. Sento la sofferenza del tuo popolo questa mattina. La première chose, c'est que j'ai écouté, Seigneur Dieu, La prima cosa che ho sentito, Signore Dio, c'est la souffrance de ton peuple. è la sofferenza del tuo popolo. Ton peuple souffre. Il tuo popolo soffre Et moi, je suis qu'un instrument, Seigneur. e io sono solamente uno strumento. Je ne peux rien sans toi. Non posso fare niente senza di te. Saint-Esprit, Caro Spirito Santo, je compte totalement sur toi. io conto totalmente su di te, Que je disparaisse, che io sparisca afin que tu sois élevé dans ce lieu. affinché tu sia innalzato in questo luogo, Parce que je sais, perché io so, si toi tu es élevé, se tu sei innalzato, tu vas glorifier le nom de Jésus tu glorificherai il nome di Gesù au Cristo milieu de son peuple. in mezzo al suo popolo. Merci Seigneur. Grazie Signore, Merci Saint-Esprit. grazie caro Spirito Pour Santo, ce que tu vas faire ce matin. per quello che farai questa mattina. Merci pour la délivrance. Grazie per la liberazione, Merci Papa. grazie Padre, Merci pour ce que tu vas faire ce matin. grazie per ciò che farai questa mattina. Que cette parole Che questa parola soit une source de bénédiction pour ton peuple. sia una sorgente di benedizione per il tuo Son popolo, œuvre dans la vie de tout un chacun. che possa compiere la sua opera nella vita di ciascuno di loro, Au nom de Jésus. nel nome di Gesù Ainsi que Cristo. je prie. E così ho pregato, 3 fois saint ton nom. 3 volte santo il tuo nome. Amen. Amen. Acclamons ce Seigneur. Amen, acclamiamo tutti il Signore. Ma cosa cerchi? Ce que Dieu a béni, mes bien-aimés, Ciò che Dio ha benedetto, personne ne peut maudire. nessuno può maledire. Il faut savoir que la souffrance ne peut pas limiter Dieu. Bisogna sapere che la sofferenza non può limitare Dio. Au contraire, Al contrario, c'est le moyen è il mezzo que Dieu utilise che Dio usa pour ton épanouissement, per il tuo successo. pour ton élévation. Comme je continue toujours à dire, Come continuo sempre a dire, per la tua elevazione, pour ta réussite. per il tuo successo. C'est la souffrance È la sofferenza qui va t'amener che ti porterà dans ton canal, nel tuo Canaan, dans la terre promise. nella terra promessa, Là où tu vas vivre toutes tes bénédictions. lì dove vivrai tutte le tue benedizioni Et ce que Dieu nous a promis. e ciò che Dio ci ha promesso, Tant que nous sommes ses enfants. essendo i suoi figli. Et ce qui fait que nous ne soyons pas épanouis dans nos vies, E ciò che fa che noi non siamo mai in pace, soddisfatti nelle nostre vite, que la manque de connaissance de cette promesse. sono la mancanza di conoscenza di questa promessa. Ce n'est pas que l'Église Non è che la Chiesa ne sont pas au courant, non è al corrente, parce qu'on prêche toujours. perché predichiamo Dieu sempre. parle toujours. Dio parla sempre. Et les enfants de Dieu E i figli di Dio savent bien sanno bene que la manque de connaissance che la mancanza di conoscenza nous détruit. ci distrugge. Que c'est cela qui nous fait que nous puissions vivre È questo che fa sì che possiamo vivere dans la souffrance. nella sofferenza. C'est la manque de connaissance. È la mancanza di conoscenza. La connaissance que Dieu nous a
les a exposés dans ta parole. La conoscenza che Dio ci ha esposto nella sua parola, Tu nous as révélé. ci ha rivelati. C'est ça l'arme que Dieu nous a donnée Questa è l'arma che Dio ci ha dato pour notre marche per il nostro cammino sur cette terre. su questa terra, Pour avoir la victoire per avere la vittoria dans tous les combats. in tutti i combattimenti. Et pourquoi nous ne vivons pas? E perché noi non viviamo Pourquoi? questa vittoria? Pourquoi? Perché? C'est parce que nous avons à la connaissance, E perché, nous avons cette connaissance, e perché noi abbiamo questa conoscenza, mais nous ne le mettons pas en pratique. ma noi non vogliamo metterla in pratica. Donc nous sommes limités. Dunque siamo limitati. Et si nous sommes limités, Dieu aussi est limité. Ma se noi siamo limitati, anche Dio è limitato. Et Dieu ne peut pas travailler en dehors de nous. E Dio non può lavorare al di fuori di noi. Dieu travaille avec nous. Dio lavora con Et noi. nous aussi, nous travaillons avec Dieu. Anche noi lavoriamo con Dio. Amen. Amen. Et ce n'est pas parce que cette connaissance n'est pas disponible, Non è perché questa conoscenza non è disponibile, mais le peuple rejette ma il popolo rifiuta volontairement. volontariamente. Parce que la maturité spirituelle Perché la maturità spirituale dépend de toi-même. dipende da te stesso. Tu vas le vouloir, c'est toi-même. Sei tu che lo devi volere, te stesso. Parce que si tu es mature, Perché se tu sei maturo, tu es à la connaissance des choses, sei alla conoscenza delle cose, tu verras un changement total dans ta vie. tu vedrai un cambiamento totale nella tua Tu vas vita bénéficier de Papa, d'augmenter le micro. e tu beneficerai di tutti i doni di cui hai bisogno. Papa, d'augmenter le micro. Papa, d'augmenter le micro. Micro de mon. Et si nous voyons aujourd'hui le peuple de Dieu se laisse, E se vediamo oggi se il popolo di Dio si lascia détruit distruggere par la voie coupable du monde. per le strade colpevoli del mondo, Pourquoi? perché? Parce qu'ils ne connaissent pas Dieu. Perché non conoscono Matteo, Dio, Ils n'ont pas la numéro 15. connaissance de ce Dieu-là. non hanno la conoscenza di questo Dio. Parce que la Bible nous dit, celui qui aime le monde est ennemi de Dieu. Perché la Bibbia ci dice colui che ama il mondo è nemico di Dio. Mais nous voulons toujours nous accrocher au monde. Ma noi vogliamo sempre aggrapparci al mondo. Et si nous sommes toujours dans le monde, E se siamo sempre nel mondo, on ne peut pas bénéficier des choses spirituelles. non possiamo beneficiare delle cose Parce que spirituali. nous sommes accrochés au monde. Perché noi siamo aggrappati al mondo. La Bible dit, La Bibbia dice, nous vivons dans ce monde. noi viviamo in questo Mais nous mondo, n'appartenons pas à ce monde. ma non apparteniamo a questo Nous mondo. appartenons à Dieu, Apparteniamo a au Dio, royaume de Dieu. al regno di Dio. Eh bien, nous changeons notre vision. Carissimi, cambiamo la nostra visione. Nous avons oublié la vision que Dieu nous a donnée, Ci siamo dimenticati della visione che Dio ci ha dato, qui est sa parole écrite che è la sua parola scritta et révélée par le Saint-Esprit. e rivelata dallo Spirito Santo. Amen. Amen. Donc, dans Romains, la Bible nous dit, Nel libro dei Romani la Bibbia ci dice, donc la Bible est écrite la Bibbia è scritta pour notre instruction, per la nostra istruzione, pour nous enseigner, per insegnarci, pour notre éducation. per la nostra educazione. Donc, c'est la parole de Dieu Quindi è la parola di Dio qui nous donne la direction che ci dà la direzione pour accomplir bien per compiere bene une mission. una missione. Amen. Et si tu rejettes cette parole, E se tu rifiuti questa parola, et comment tu vas accomplir cette mission? come farai ad compiere la missione?
Mais bien aimé, si tu ne vis pas dans la volonté de Dieu, Carissimo, se non vivi nella volontà di Dio, parce que Dieu a un projet pour tout un chacun de nous. perché Dio ha un progetto per ciascuno di noi. Ta vie doit baser sur le projet que toi as formé que Dieu a formé pour toi. La tua vita deve essere basata sul progetto che Dio ha formato per te. C'est là où tu verras ta réussite. E lì dove vedrai il tuo successo, Ton épanouissement. la tua gioia, Tout ce dont tu as besoin tutte le cose di cui hai bisogno, dépend de ces projets. dipende da questo progetto. Amen. Et dans les projets que Dieu a formés pour toi, Nei progetti che Dio ha formato per te, c'est là où se trouve ta bénédiction. è lì dove si trova la tua benedizione. Même tout ce que nous cherchons dans cette vie courante Anche tutto ciò che cerchiamo in questa vita se trouve corrente dans les projets. si trova nel progetto. Amen. Si tu as besoin d'un mari, Se hai bisogno di un marito, c'est dans les projets. nel progetto. Si tu veux des enfants, Se vuoi dei figli, c'est dans les projets. sempre nel progetto. Nous sommes errants à cause Noi ci giriamo intorno de la manque de connaissances. a causa della mancanza di conoscenza. Nous rejetons la parole de Dieu. Rifiutiamo la parola di Dio. Bien-aimés, changeons la vision. Carissimi, cambiamo la nostra visione. Dieu nous a prévu d'avance. Dio ci ha avvertiti in Il anticipo. y aura des tribulations. Avete delle tribolazioni. Et au moment de la tribulation, comment nous nous comportons? E al momento della tribolazione come ci comportiamo? Donc Dieu n'est pas capable Dunque Dio non è capace de résoudre ton problème, di risolvere il tuo problema, de donner la solution à ton problème. di dare la soluzione al tuo problema. C'est parce que tu ne connais pas bien ce Dieu-là. È perché tu non conosci benissimo questo Dio. C'est pourquoi nous tournons toujours autour. È per questo che noi giriamo sempre intorno. Et nos vies ne se progressent pas. Le nostre vite non vanno mai in avanti. La Bible nous dit, cherchez et vous trouverez. La Bibbia ci dice cercate e voi troverete. La recherche, mes bien-aimés, La ricerca, carissimi, nous amène à la découverte. ci porta alla scoperta. Et la découverte à la connaissance. E la scoperta alla conoscenza. Et la connaissance te permet E la conoscenza ti permette que tu entres che tu entri en possession in possesso de recevoir ce que tu veux. di ricevere ciò che tu vuoi. La Bible nous dit encore, La Bibbia ci dice ancora, c'est toujours la parole révélée de Dieu. sempre la parola rivelata Parce da Dio, qu'on ne peut pas prêcher hors de la parole de Dieu. perché non si può predicare fuori della parola di Dio. C'est pour cela quand je suis devant, Per questo quando sono je davanti ne cherche pas à multiplier beaucoup la parole. non cerco di Je moltiplicare n'aime pas tanti beaucoup parole. parler de moi-même. Non amo parlare tanto di me stesso. J'aime beaucoup lire. Amo leggere. Pourquoi vous m'appelez toujours Seigneur? Seigneur, vous criez, Seigneur, fais ceci, Seigneur, viens, Seigneur, aiuto, Dieu en secours. Perché mi chiamate sempre Signore, Signore, aiuto, fai questo, fai quell'altro. Mais vous ne faites pas ce que moi je vous demande. Ma voi non fate ciò che io vi chiedo di fare. Dieu a dit que vous aurez des tribulations. Dio ha detto che avete delle tribolazioni. Et quand
la tribulation arrive, E quando la tribolazione arriva, on tourne le dos. noi voltiamo le spalle. On commence à chercher la solution d'une autre manière. Iniziamo a cercare la soluzione in un altro modo. Maintenant, comme je n'ai pas de quoi payer la maison, Perché oggi non ho di che pagare la casa. comme aujourd'hui je n'ai pas Siccome oggi non ho de quoi me vestir, di che cosa vestirmi. oh, la Bible nous a déjà avertis. Ma la Bibbia ci ha già avvertiti. Il ne faut pas vous inquiéter. Non bisogna preoccuparvi. Une fille, comme il n'est pas encore marié, Una ragazza quando non è ancora sposata commence maintenant à chercher ailleurs. inizia a cercare altrove. Je vais chercher un homme qui va me dépanner aujourd'hui. Cercherò un uomo che mi darà dei soldi Tu oggi. crois que cet homme-là va te dépanner comme ça, Tu credi che quest'uomo ti darà dei soldi così? sans chercher son profit? Senza cercare il suo interesse? Vous savez d'où vient la faiblesse spirituelle? Sapete da dove proviene la debolezza spirituale? Quand nous péchons, Quando noi pecchiamo, tu deviens faible spirituellement. diventi debole spiritualmente. Tu n'arrives pas à lire la Bible. Non riesci a leggere la Bibbia. Et en ce moment, le diable In quel momento il diavolo commence à travailler sur toi. inizia a lavorare su di te. Donc tu deviens nerveux Diventi nervoso et tu n'arrives pas à venir à l'église. e non riesci a venire in chiesa Et tu n'arrives même pas à donner un temps pour Dieu. e non riesci manco a dare un tempo per Dio. Tu donnes beaucoup de temps à te préoccuper, t'occuper à faire d'autres choses. Passi più tempo a preoccuparti a fare altre cose Et tu mets Dieu à part. e tu metti Dio da parte. Ça, c'est que le diable cherche. Questo è ciò che il diavolo cerca. Le péché a toujours des conséquences, mes bien-aimés. E il peccato ha sempre delle conseguenze, carissimi. La compassion de Dieu La compassione di Dio n'est pas que quand tu cries, tu es dans les problèmes, non è solamente quando tu sei nei problemi e gridi. Dieu arrive, Dio arriva, il commence à te comprendre. Oh, je te comprends, mon enfant. e Dio inizia a parlarti, ti capisco mio figlio. Je vois ce qui se passe, comment le diable te trouble. Vedo ciò che succede, come Le il diavolo ti difficolté che tu tormenta, hai. le difficoltà che tu hai. Reste là. Rimani Mon lì, enfant, je suis rimani lì mio avec figlio, toi. io sono lì con Je te. suis avec toi. Sono con te. Quand les gens sont comme ça, je suis avec toi. E quando le persone aspettano così, io sono con Tu te. restes là, E tu rimani lì, tu commences à compatir. inizia a compatirti. Dieu, quand tu demandes secours, Tu quando chiedi soccorso a Dio, Dieu vient Dio viene pour te donner la solution. per darti la soluzione. Et quelle solution? E quale soluzione? Il te montre maintenant la voie que tu vas suivre. Ti indica il cammino, la strada che tu seguirai. Dieu ne va pas te demander de rester là, Dio non ti chiederà enfermé di rimanere dans lì, ta chambre, rinchiuso en nella train tua de camera, pleurer. che stai De piangendo, pleurer. di piangere. Dieu n'est pas comme ça. Dio non è così. C'est parce que le peuple de Dieu ne connaît pas ce Dieu-là. È perché il popolo di Dio non conoscono questo Dio. C'est que tu ne connais pas ce Dieu personnellement. Si perché non conosci questo Dio personalmente. Et Dieu a dit, E Dio ha detto, ça c'est le Seigneur Jésus. questo è il Signore Gesù. Je vais vous faire voir. Vi farò vedere. Ceux qui écoutent ma parole et me mettent en pratique. Coloro che ascoltano la mia parola e la mettono in pratica.
Comme la Bible nous dit, Come la Bibbia ci dice, que cette parole ne s'éloigne pas de nos bouches. che questa parola non si allontani dalla nostra bocca. Nous allons le méditer nuit et jour. Noi la mediteremo giorno e notte. Et dans la méditation, E nella meditazione on fait des recherches. si fanno delle ricerche. Amen. On cherche à comprendre Si cerca di capire qu'est-ce que Dieu dit cos'è che Dio dice dans cette situation. in questa situazione. Qu'est-ce que Dieu veut de moi? Cos'è che Dio vuole da me? Tant que tu n'es pas informé, Finché non sarai informato, tu ne sauras agir. non saprai mai come agire. Quand tu es informé, Quando sei informato, dans ce moment-là que tu vas le mettre en action. in quel momento che Va ti entrer metterai in azione. in azione, tu entrerai in azione. La différence entre le vainqueur La differenza tra il vincitore et le vaincu e il vinto ne résiste pas dans l'énergie physique. non è il confronto all'energia fisica. Comme je suis fort. No, io sono forte. Si quelqu'un me fait comme ça, moi aussi, je fais comme ça. Se qualcuno mi fa così, anche io faccio così. Quand quelqu'un m'insulte, moi aussi, je réponds. Anche se quando qualcuno mi insulta, anche io rispondo. Insulto anch'io. Vous savez, Sapete? j'aime ces dieux. Io amo questo Dio. Amen. Ceux qui me connaissent, je leur dis toujours. Coloro che mi conoscono io gli dico sempre, Comme on n'a pas reçu l'amour de notre papa, siccome noi non abbiamo ricevuto l'amore di nostro papà, on n'avait pas personne pour nous défendre. non avevamo nessuno per difenderci, Et moi, j'étais toujours prête à me défendre. e io ero sempre pronto a difendermi. J'étais toujours prête à attaquer. Ero sempre pronto ad attaccare, Parce que je savais que j'avais personne. perché sapevo che c'era nessuno. Et si quelqu'un me fait quelque chose, E se qualcuno mi fa qualcosa, je suis une personne qui ne parle pas. sono una persona che non parla. Mais quand j'ouvre ma bouche, Ma quando apro la mia bocca, quand je commence à sortir ce qui est en moi, là, quando inizio a far uscire tutto ciò che è in me, le bien-aimé, même si je Carissimi. te demande pardon, anche se ti chiedo tu perdono, ne vas pas l'oublier. non ti dimenticherai. J'étais une personne parce que je ne suis plus comme ça. Ero una persona così, ma io non sono più così. Je n'aimais pas Non amavo qu'une personne puisse prendre, donc être au-dessus de moi. non amavo che una persona sia al di sopra Et di comme le me. Seigneur, ce Dieu-là me connaissait, Siccome questo Dio mi conosceva, comme je l'ai reconnu, quando io l'ho conosciuto, la première chose qu'il m'a dit, la prima cosa che mi ha detto, garde ton cœur. devi custodire il tuo cuore. Donne-moi ton cœur. Dammi il tuo cuore. C'est là où Dieu réside. È lì dove Dio risiede. Si dans ton cœur tu as beaucoup de choses en toi, Se nel tuo cuore ci sono tante cose in te, tu ne vas pas bénéficier non beneficerai mai du bénéfice spirituel. dei benefici spirituali Et Dieu nous a préparé dans le lieu céleste. che Dio ci ha preparati nei luoghi celesti. Garde ton cœur plus que toute autre chose. Custodisci il tuo cuore più di qualunque altra cosa. C'est pour cela que je fais toujours attention à mon cœur. È per questo che io sto sempre attento al Je mio peux me cuore. fâcher, Mi posso arrabbiare, mais je n'aime pas que
cela puisse infecter mon cœur. Ma io non amo che questo possa infettare il mio cuore. Et il m'a dit encore, Mi ha detto ancora, regarde tous les autres, même les enfants. guarda tutti gli altri, anche i bambini. Donc ton humilité, La tua umilità, dépasse les autres comme ils sont tous au-dessus. che tu devi essere sempre Ce n'est pas qu'il me domine, umili degli altri. Gli altri mettili sempre al di sopra, afin que je ne puisse pas m'orgueillir. affinché io non possa camminare con l'orgoglio. C'est pour cela même si je passe, je ferme ma bouche. Per questo anche se mi arrabbio chiudo la mia bocca. Parce que la Bible nous serons jugés. Perché la Bibbia ci dice che saremo giudicati di tutte le parole Ils sortent dans nos bouches. che usciranno dalle nostre bocche. C'est pour cela quand il y a quelque chose, je parle. Per questo quando c'è Moi qualcosa io j'aime parlo, parler la vérité. amo dire la verità. C'est à ce point-là que les gens ne me supportent pas. E a questo punto che le persone non mi sopportano. Et je ne peux rien faire en dehors de ça. Non posso fare Il y a nient'altro. quelque chose. C'est Je qu'il y a cherche quelque chose. peut-être, je ne sais pas ma manière de parler. C'est comme ma manière aussi de prêcher. Je ne sais pas du tout. T'écris. È come magari il mio modo di parlare o il mio modo di predicare. I miei figli dicono che urlo. J'ai demandé au Saint-Esprit. Ma ho chiesto allo Spirito Santo, Mais pourquoi c'est comme ça? Change ma façon de prêcher. Change. se così tu cambi il mio, allora cambia il mio modo di predicare. Il m'a dit c'est l'autorité que j'ai mis en toi. Mi ha detto è l'autorità che io ho messo in Quand tu te. parles, quand Dieu t'a donné l'autorité, Quando Dio ti ha dato l'autorità, c'est dans ton façon de parler. è nel tuo modo di esprimerti. C'est montre cette autorité-là. Si mostra Mais questa ce n'est pas autorità. pour dominer. Moi, je ne parle pas pour dominer mes bien-aimés. Io non parlo per dominare, carissimi. Je vous parle pour vous montrer l'amour de Dieu qui bouillonne dans mon cœur. Vi parlo per mostrarvi l'amore di Dio che Quand scalda, je che parle scalda di nel Dio. mio cuore. Quando parlo di Dio, Ça me bouillonne. mi brucia. C'est pour cela que je m'ouvre tout mon corps. Per questo che io muovo tutto il C'est mio un corpo. mouvement. Sono in movimento. Parce que ce n'est pas moi qui vis, Perché non sono io che vivo, mais c'est Christ qui vit en moi. ma è Cristo che vive in me. Et c'est lui qui fait tous ces mouvements-là. Ed è Lui che fa tutti questi movimenti. C'est ma façon de transmettre ma joie. È il modo che ho di trasmettere la mia gioia. Ce n'est pas pour dominer. Non è per dominare, Ce n'est pas pour dominer mes bien-aimés. non è per dominare, carissimi. Donc la différence entre le vainqueur et le vaincu ne réside pas dans l'énergie physique, E la differenza tra il vincitore e il vinto non mais dans la connaissance obtenue dans la découverte. non si basa sulla forza fisica, ma sulla conoscenza della scoperta, ottenuto nella scoperta. Et tous ceux qui investissent dans leur vie, E tutti coloro che hanno successo nelle loro ce vite, ne sont pas nécessairement non è necessariamente, qui sont plus instruits que nous, non è perché sono più istruiti di noi, mais plutôt le secret de la réussite est dans la connaissance ma il segreto del successo risiede nella et son conoscenza application. e nella sua Quand tu applicazione. connais Dieu Quando tu conosci Dio, révélé rivelato par son Fils dal suo figlio, et tu appliques e che tu applichi ce qu'il nous dit, ciò che ci dice, c'est là où réside notre réussite, e lì dove risiede il nostro successo, la solution de ton problème. la soluzione del tuo problema. Donc notre base spirituelle, La nostra base notre spirituale, marche spirituelle il nostro cammino spirituale piuttosto est basée è basato sur la foi. sulla fede. Foi. Fede, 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 fede. Quoi, non?
croire. Credere. Tout, même si les choses ne vont pas. In tutto, anche se le cose non vanno. Je crois à ce que Dieu Io me dit credo de faire. a ciò che Dio mi dice di fare. La vie spirituelle est basée sur ça. La vita spirituale è basata su Mais questo. si tu tournes les dos, Ma se tu volti le spalle, c'est là où arrivent les tribulations. è lì dove arriveranno le tribolazioni. Donc le point de départ de notre foi doit être la croix de notre Seigneur Jésus. Quindi il punto di partenza della nostra fede deve essere la croce di Gesù Cristo. C'est par la foi en l'œuvre de la croix È per mezzo della fede nell'opera della que nous croce recevons le salut. che noi riceviamo la salvezza. Donc des ténèbres à la lumière. Quindi dalle tenebre alla luce. Et c'est là où nous avons la rémission de nos péchés. Ed è lì che noi abbiamo il perdono dei nostri peccati. Et nous remportons la victoire dans la vie courante. E noi vinciamo nella vita corrente. Et tant que tu n'as pas découvert tes potentialités, ce que Dieu a mis en toi, E fin tanto che non hai scoperto le tue valeurs, potenzialità, ciò che le Dio ha messo in capacità, te, le tue capacità, i tuoi valori, tu ne seras pas en mesure d'évaluer l'impact que tu peux avoir dans ton vie. non potrai mai valutare l'impatto che tu puoi avere nel mezzo in cui ti muovi, nell'ambiente in cui ti muovi, Dans ce monde. in questo mondo. Romains 8, verset 19 à 22. Romani 8, versetto 19 a 22. À midi, on arrête. On va jouer ce Dieu. A mezzogiorno ci fermeremo e leggeremo questo Dio. Parce que le vrai adorateur, Perché come ho detto ci sono dei veri il adore adoratori. même dans les problèmes. Adorano anche nei problemi, Ils obéissent même dans les problèmes. ubbidiscono anche nei problemi. Quoi qu'il leur coûtera, ils vont obéir. Ciò che gli costerà ubbidirà. Même si la souffrance abonde, Anche se la sofferenza abbonda, le vrai il vero adore toujours. adora sempre. Amen. Nous ne sommes pas de ceux qui abandonnent. Non siamo di coloro che abbandonano. Quel que soit, nous ne sommes pas de ceux qui abandonnent les bien-aimés. Qualunque siano le cose che succedono, non siamo di coloro che abbandonano. Dove comincio? Ormai, Vraiment, vous n'abandonnerez jamais. E io non abbandonerò mai. Même si je Amen. vous de l'argent. Anche se manco dei soldi. Romains 8, 18. Leggo nel nome del Signore. Infatti io ritengo che le sofferenze del tempo presente non siano paragonabili alla gloria che deve essere manifestata a nostro riguardo, poiché la nostra creazione aspetta con impazienza la manifestazione dei figli di Dio, perché la creazione è stata sottoposta alla vanità, non di sua propria volontà, ma a motivo di colui che ve l'ha sottoposta, nella speranza che anche la creazione stessa sarà liberata dalla schiavitù della corruzione per entrare nella gloriosa libertà dei figli di Dio. Inizia qua. Sappiamo 18. infatti che Figlio adora tutta la creazione, geme e in travaglio. Amen. Amen. Si tu sais Se tu sai et tu as compris, e che tu hai capito, tu es la réponse tu sei la risposta de Dieu aux prières di Dio alle preghiere de certaines personnes sur cette terre. di certe persone su questa terra. Tu dois comprendre que Dieu, avant Devi capire che Dio prima de t'envoyer, di mandarti, Dieu prend toujours le temps de Dieu, préparer. Dio prende sempre il tempo di prepararti.
Dieu ne peut pas t'envoyer Dio non ti può mandare si tu n'es pas préparé. se non sei preparato. Moi, si je vous dis Anch'io vi les dico choses que Dieu m'a fait passer, le cose nel quale Dio mi ha fatto passare. si je parle cela aux païens, Se parlo di questo ai ils pagani, ne vont pas accepter ce Dieu. non accetteranno questo Dio. Et moi, parfois, je demande au Seigneur, Io alcune volte chiedo al Signore, pourquoi cela? ma perché Il questo? m'a dit, si tu savais Mi ha detto, se tu sapevi que tout ce qui se passe dans ta vie, che tutto ciò che succede nella tua le vita, bon ou le mauvais, il buono e è bien pour il toi, cattivo, è bene per te, tu ne vas pas te préoccuper. non ti preoccuperai. Parce que dans toutes les souffrances, Perché in ogni sofferenza, tribulations, tribolazioni, les angoisses, le angosce, les sécheresses, la siccità, il y a toujours une révélation derrière. c'è sempre una rivelazione dietro. Si tu obéis, Se tu obbedisci, si tu obéis, se tu obbedisci, quel que soit qualunque siano le prix que tu vas payer, il prezzo che tu pagherai, tu verras ce que Dieu va accomplir dans ta vie. vedrai ciò che Dio accomplirà nella tua vita. Je dis si tu obéis, Dico, se tu obbedisci, si tu ne tournes pas de dos, se tu non volti le tue spalle, ne rejettes pas la parole, non rifiutare la parola, mais tu t'accroches. ma tu ti aggrappi, C'est là où il y a des délices. ed è lì che ci sono le tue delizie. Le monde Il mondo a besoin de nous. ha bisogno di noi. Il y a quelqu'un dehors qui pleure, C'è qualcuno là fuori che qui piange, soupire. che sospira. Si toi tu connais de Dieu, Se tu conosci questo Dio, parfois dans les moments de souffrance, alcune volte nei momenti di sofferenza, tu agis d'une manière qui ne plaît pas à Dieu. hai agito in modo che non piace a Dio. Et tu sais combien tu as payé. E tu sai quanto hai pagato. Et combien a plus forte raison E quanto ha più forte ragione les gens qui ne connaissent pas Dieu. le persone che non conoscono Dio, Les bébés spirituels. i bambini spirituali. Dieu a besoin de toi Dio ha bisogno di te pour les soutenir, per pour sostenerli, les aider, per pour aiutarli, les fortifier. per Mais fortificarli. toi, au moment de la tribulation, des souffrances, des problèmes, Ma tu al momento della tribolazione, delle sofferenze, dei Ti problemi, abbandoni. tu abbandoni, commence à te justifier. inizi a giustificarti. Comme je dis les vendredis. Come ho detto il venerdì, Devant Dieu, il n'y a pas de justification. davanti a Dio non c'è nessuna giustificazione. Même si quelqu'un t'a causé du tort, Anche se qualcuno ti ha fatto un torto, toi agis selon la volonté, ce que Dieu te demande. tu agisci secondo ciò che Dio ti chiede. La personne peut croire que tu es faible. La persona può credere che sei debole. La personne ne peut dire n'importe quoi de La toi. persona può dire qualunque cosa di te. Et or, c'est là où réside notre force. Ma ed è lì che risiede la nostra Et forza. en ce moment, tu laisses. Lui-même est Dieu. In quel momento lasci lui stesso Dio. Traite la personne Trattare la persona comme il veut. come vuole. Et mais nous, parfois, nous attendons que Dieu puisse ou frapper la personne. Ma noi alcune volte ci aspettiamo che Dio possa colpire la persona. Quand parfois nous disons que Dieu va te frapper. E alcune volte diciamo che Dio ti colpirà. Nos pensées ne sont pas les pensées de Dieu. I nostri pensieri non sono i Mais il faut pensieri. croire que la personne qui t'a fait du tort là, Ma devi credere che la persona che ti ha fatto il torto il ne sera jamais tranquille. non sarà mai tranquillo. Parce que la conscience
Perché la coscienza c'est la voix de l'esprit de l'homme. è la voce dello spirito dell'uomo. On peut cacher. Possiamo nascondere. Tu viens là, Viens. tu fais quelque chose de mal à quelqu'un, et Fai- tu viens là, tu commences à adorer, tu commences à sauter. Fai Et quand fai toi, del tu male a aimes Dieu, qualcuno tu e inizi regardes, a venire tu ad vois, adorare, a saltare. regarde, il est bien et tu souffles. E tu che Bien aimé. ami Dio, vedi che lui soffre, esalta Dio. Donc tu te détruis toi-même. Carissimo, ti distruggi da solo. Parfois, comme la personne, même comme il est l'instrument que le diable utilise, Alcune volte la persona è lo strumento che il diavolo comme il n'est usa. pas mature, parce que le diable utilise toujours le bébé spirituel. Siccome non è maturo, perché il diavolo usa sempre i bambini spirituali. Et quand le diable E quando il diavolo veut provoquer quelque chose à l'église, vuole provocare qualche cosa in chiesa, il utilise toujours le bébé spirituel. usa sempre i bambini spirituali. La Bible nous dit, on peut pas éviter des scandales, on peut pas. La Bibbia ci dice che non si possono evitare degli scandali. On peut pas. Non si può. Parce que le diable, s'il veut faire quelque chose ici, il ne peut pas demander au pasteur. Parce que s'il demande au pasteur, le pasteur va l'arrêter. Perché il diavolo se vuole fare qualcosa non andrà a chiedere al pastore, perché se chiede al pastore, il pastore lo fermerà. Et si quelqu'un vient me dire, maman Marc, aujourd'hui, E se qualcuno viene a dirmi, mamma Marta, oggi, la personne là, comme il m'a fait, questa persona siccome mi ha fatto così, aujourd'hui va voir. oggi vedrà. Et moi je me demande toujours, Et les oui. gens qui disent, bon, je viens à l'église. Io mi chiedo sempre, le persone che dicono io vengo in chiesa, Et la personne va voir. e la persona vedrà. Et tu crois que si je suis à la connaissance, E tu je pensi peux che vraiment permettre à cette personne-là de faire ça? io se sono alla conoscenza posso permettere a questa persona di fare qualcosa? Le diable, s'il veut faire quelque chose, il n'avertit personne. Il diavolo se vuole fare qualcosa non avvertisce nessuno. Même pour tenter Jésus, Anche perché il ne l'a pas averti. On l'a Il averti. vient, il te montre. Et il fait des dégâts. viene, si manifesta e fa dei problemi, crea dei problemi. Et nous, les enfants de Dieu, quand on voit cela, on se lève dans la prière pour arrêter ces manœuvres. E noi come figli di Dio vediamo questo, ci alziamo la On n'est pas là pour preghiera répondre per bloccare queste opere, non siamo qui per rispondere charnellement. con la carne, C'est dans la prière ma è nella preghiera, pour laisser la place à Dieu. per lasciare il Ce posto a qu'il Dio, veut. fare ciò che vuole, Parce qu'il veut perché le vuole salut de tout homme. la salvezza di ogni uomo, C'est ce que Dieu cherche. ed è ciò che Dio vuole, Que tout homme soit sauvé. che ogni uomo sia salvato Et la personne arrive à la connaissance que toi tu as. e la persona arrivi alla conoscenza che tu hai, Parce qu'ils sont aveuglés, même les chrétiens. perché sono accecati anche i Le cristiani. diable a aveuglé Siccome il diavolo ha accecato les hommes de ce monde. gli uomini di questo mondo, C'est pour cela que tu as une réponse. per questo che sei una risposta, Cette création attend de toi la révélation du Fils de Dieu. la creazione si aspetta la rivelazione dei figli di Dio. Tu es un instrument. Tu sei uno strumento, Tu es un instrument de Dieu. sei uno strumento di Dio carissimo. La souffrance que tu as maintenant, ce n'est pas ça qui peut limiter La sofferenza che tu hai adesso non è la questo gloire che de limiterà Dieu Dio, de se manifester en toi. non è questo che limiterà Au la gloria di contraire. Dio di si manifestare. La souffrance pousse Dieu La sofferenza spinge Dio à faire les choses que l'homme ne peut même pas croire. a fare delle cose che l'uomo non può credere. Supportons la souffrance. Sopportiamo la sofferenza. Donc nous savons du reste que toutes choses aussi concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Noi sappiamo che ogni cosa concorre per il bene di coloro che amano Dio. C'est à cause de ton appel. È a causa della tua chiamata, C'est à cause des projets que Dieu a pour toi. è a causa dei progetti che Dio ha per te. Et tu as toutes ces persécutions. Che hai tutte queste Mais tu ne peux pas persecuzioni, t'arrêter. ma non ti puoi fermare. Parce qu'un homme Perché un uomo ne peut pas empêcher Dieu. non può Mais impedire si cette Dio. personne te critique,
Ma anche se questa persona ti Mais critica, même si cette personne est contre toi, anche se questa persona ce è n'est contro pas te, ça qui peut arrêter Dieu non è questo che può fermare Dio, de travailler avec toi, di lavorare de con te te, bénir, di benedirti, amen, d'accomplir le projet qu'il a pour toi. di compiere il progetto che ha per te. Amen. Eh bien, mais cela dépend de nous, de notre choix, Carissimi, de questo notre dipende réaction. dalla nostra scelta, dalla nostra reazione. C'est qui quelqu'un nous fasse quelque chose, je m'arrête. Se qualcuno ti fa qualcosa, tu ti fermi. Si la Bible nous dit que ce qui est en nous est plus fort que ce qui est dans le monde, La Bibbia ci dice che ciò chi che è peut nel mondo t'arrêter? è più forte di ciò che è nel mondo. Chi ti può fermare? Parce que si les bénédictions arrivent, Perché se le benedizioni arrivano, c'est en ce moment-là que le diable se présente. è in quel momento che il diavolo si presenta. Il ne peut pas te lécher, donc tu ne peux pas avoir le chemin lisse. Non! Non puoi avere il cammino tutto liscio, no. Dieu te dit aujourd'hui, Dio ti dice oggi, même si ce n'est pas aujourd'hui, demain, anche se non è oggi, ma tu verras qu'il y domani, a toujours quelque chose qui va arriver. vedrai che ci sarà sempre qualcosa che Pour ti t'affermire. arriverà per affermirti. Il dit, mais soyons fermes. Carissimi, dobbiamo essere fermi. Parce que le temps est tellement difficile. Et c'est là, ce n'est que, la Bible nous dit, ce n'est que le commencement. La Bibbia dice che questo è solamente l'inizio. Et si nous n'arrivons pas à supporter les choses maintenant, E se non riusciamo a sopportare le cose adesso, et comme le difficile est en train d'arriver, siccome il difficile sta arrivando, la Bible nous dit, la Bibbia ci dice, nous serons sauvés noi saremo salvati par notre foi. per mezzo della nostra fede. En persévérant Quindi, Quando avendo la perseveri perseveranza, devi dans la perseverare foi, nella fede, tu reçois la réponse. ricevi la risposta. La persévérance dans la foi, La perseveranza nella fede, tu auras la solution. avrai la soluzione. Résistant au diable et obéissant toujours à Dieu. Resistiamo sempre al diavolo e obbediamo sempre a Dio. Comprends que tu es une réponse Capisci che sei una risposta aux prières de certaines personnes. alle preghiere di tante Et persone. Dieu attend de toi. E Dio si aspetta da te. La Bible nous dit que la création a été soumise à la vanité, non de son gré, de ta propre volonté, mais à cause de celui qui l'y a soumise. C'est le diable. Le diable a aveuglé. Le diable aveugle même les chrétiens. È il diavolo che ha accecato i Ce sont cristiani. les chrétiens, donc les chrétiens bébés, immatures, Quindi i bambini cristiani, i cristiani qui maturi combattent les chrétiens spirituels. che combattono i cristiani spirituali. Donc eux aussi, ils ont l'espérance qu'elle aussi sera affranchie de la servitude, de la corruption. Pour avoir part à la liberté de la gloire des enfants de Dieu. Toi, Dieu t'a affranchi. A te Dio ti ha liberato Et Dieu attend de toi e Dio si aspetta pour da aller te affranchir les autres. per andare a liberare gli altri. Pour vivre aussi la gloire de Dieu dans leur vie. Per vivere anche loro la gloria di Dio nelle loro vite. C'est la mission Questa è la missione que Dieu nous a donnée. che Dio ci ha dato. Or, nous savons que jusqu'à ce jour, la création tout entière soupire et souffre des douleurs de l'enfantement. Ils sont là, ils souffrent. Sono lì, soffrono. Ils cherchent qui peut m'aider afin que Christ puisse naître en moi. Cercano chi che può aiutarmi affinché Cristo nasca in Qui? me. Qui? Chi? Et c'est toi la personne. E sei tu la Alors, si persona. toi tu ne fais pas cela, Quindi se tu non fai questo, alors tous ces problèmes viendront sur toi. tutti questi problemi verranno Deviendront su un te. poids. Diventerà un peso. Dieu permet que tu puisses vivre cela. Dio permette che tu possa vivere questo. Et quand tu vois de telles choses arrivent dans ta vie, E quando vedi di tali cose che capitano Dio nella tua malade. vita, tu stai male, il y a un malade qui persiste. c'è una malattia che Commence à persiste, prier, donc laisse ta maladie. Priez pour le malade. c'è un malato che La malade qui te tourmente là. Donc il y a quelqu'un
qui est quelque part, à l'hôpital, ou cloué dans son lit à la maison, se senti che stai male, inizia a pregare. si tu C'è vois qualcun altro che sta la male, sécheresse dans ta vie, inizia a pregare. commence à prier. Se vedi la siccità nella tua vita, inizia a pregare. Si toi tu es là, tu n'as pas de travail, Se tu sei lì, non hai nessun lavoro, Dieu t'appelle à intercéder. Dio ti chiama a Commence pregare. à intercéder. Inizia a intercedere. Pour tous ceux qui souffrent, ils n'ont pas de travail, ils manquent même le lait pour leurs enfants. Per tutti De quoi payer la non maison? hanno lavoro, mancano anche del Come latte con per Dio? i bambini, da non pagare Ils la souffrent, casa. combien c'est forte Tu che conosci Dio, che pour soffri, empêcher la personne d'aller faire n'importe quoi, quindi devi pregare d'aller voler, Dio possa impedire alla persona di andare a d'aller tuer pour avoir de fare l'argent. qualunque cosa, di andare a uccidere per Parce avere que dei Dieu a soldi. besoin de tous ces gens-là. Perché Dio ha bisogno di tutte queste persone. Amen. Amen. Tu es la réponse. Tu sei la risposta. Tu es la réponse. Tu sei la risposta. Et si tu sais E se tu que sai tu es cette personne che tu sei questa persona, que Dieu a appelée, che Dio ha chiamato, que tu sois la réponse, che tu per essere la risposta, lève-toi et commence à prier. alzati e inizia a pregare. Alléluia. Amen.